Iyâ, rè teppa', teppa' kacimata akèkè, dhu. Mellèr è pondhuk. Bân bâdâ kanca laèn jâ sè katokar. Kala kabbhi ghânèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Asareng, يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Tarsawi, sè dhâri omben sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Samoghâ ponapa sè èsampayaghi ghellâ' dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet dhunnya akhèrat. Bisa'a èamallaghi. Tor jhughân ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Faisal Amin Salim, pemangku Pondok Pesantren As-Salim Barubara, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Rasyidi, pimpinan Lembaga Pendidikan Islam Darul Ulum 2, beserta jajaran majelis keluarga, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Khairul Munir, ajunan Kiai Affan Yaman Salim, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Rafiqi Jamal, tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Syamsul Arifin selaku pemangku MTS Darul Ulum 2, dan seluruh jajaran keluarga besar Lembaga Pendidikan Islam Darul Ulum 2, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi, Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ ghuru, kèyaè, para alim sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku desa Baru Bârâ' beserta aparatur dhisaèpon, dan seluruh hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, è malem samangkèn bânnè karna kateppa'an, tapè èkasokanè Allah bân kalabân takdir Allah, kaulâ bân ajunan alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Ca'èpon dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi ghellâ', sehat nèka penting, afiyah nèka penting. Sehat nèka bhâdhân, afiyah nèka akal. Mon duwâ' nèka bâdâ sala sèttong sè konslet, ta' kèra samporna. Bhâdhân sehat, otek mèrèng, mèsem kadhibi'. Nah, nèka na' bhâreng sè mèsem bârâs nèka, bhender. Atau sebaliknya, rohani sehat, kèng bhâdhân ta' sehat, ibadah ta' samporna. Karna wâ'-duwâ'â ngèparèngaghi sehat kaulâ bân ajunan malem mangkèn apolong asareng para kèyaè, para ghuru. Samoghâ parpangghiyân ka'dinto bânnè coma è Baru Bârâ' sampè' ka akhèrat pagghun asareng kèyaè. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè nonton, sè abhâkta, sè aparèng hidayah, aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè, antara jhubâ' kalabân beccè'. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempatan malem mangkèn, termasuk dâri kelompok-kelompok sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Al-Imam Syafi'i atau bernama lengkap Muhammad bin Idris ibn Abbas, ka'dinto andi' ghuru duwâ'. Sè partama, ghuruna ka'dinto An-Nu'man ibn Sabit atau yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Hanifah. Tapè Imam Syafi'i ka'dinto, ca'èpon ulama, tidak berguru langsung. An-Nu'man bin Sabit, Imam Abu Hanifah andi' morèd nyamana Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi ka'dinto ghuruna Imam Syafi'i. Dhâddhi Imam Syafi'i aghuru ka Imam Abu Yusuf, Abu Yusuf ka'dinto aghuru dâ' ka Imam Abu Hanifah. Pada posisi yang lain, Imam Syafi'i juga berguru kepada Al-Imam Malik bin Amir bin Asim, atau yang terkenal dengan sebutan Imam Maliki. Imam Maliki ini mengedepankan hadis, sementara Imam Abu Hanifah ka'dinto mengedepankan rasional. Sehingga Imam Syafi'i ka'dinto madhabnya adalah perpaduan antara rasional dengan tekstual, yang dalam kalangan madhab disebut dengan madhab sintese. Napa sintese? Padâ kèng ngapallaghi kèya. Ya, sè penting ngapal kan la ghâjâ, Bu. Perpaduan rasional dengan hadis, dengan dalil nakli. Itulah madhabnya Imam Syafi'i. Makanya Imam Syafi'i nèka tidak selamanya mengikuti akal, juga tidak selamanya mengikuti hadis. Karena beliau juga mengikuti Imam Abu Hanifah. Sè Imam Abu Hanifah ka'dinto ta' bânnya' ngala' hadis, karena memang pada masa Imam Abu Hanifah bânnya' hadis maudhu', bânnya' hadis palsu. Makanya Imam Abu Hanifah ketika bertentangan antara hadis dengan akal, ka'dinto dikedepankan akal. Apa-napa? Dicurigai hadis ka'dinto ghâbâyân. Karena pada zaman Imam Abu Hanifah ka'dinto orèng sè palèng hebat, sè palèng bânnya' apal hadis. Makanya orèng berlomba-lomba makè bânnè hadis, "Qalan Nabi, qalan Nabi, qalan Nabi." Akhirnya bânnya' ghâllu qalan Nabi, Imam Abu Hanifah ta' kasokan. Bânnya' hadis palsu dulu, dulu. Lah, saya ingin bercerita apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Malik bin Amir bin Asim. Imam Maliki pernah menyatakan dalam salah satu maqalah èpon, "La yasluhu amru hadhil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Tidak akan berhasil, tidak akan sukses, ta' kèra ghântheng, ta' kèra saè Urusan ommat di akhir zaman, kecuali menggunakan metode lama, ngangghuy cara lambâ', sè cara ka'dinto pernah membawa kepada jenjang kesuksesan. Torè, kaulâ bân sampèyan kèr-pèkkèr. Indonesia itu zaman dulu yang terkenal ke kancah internasional itu ulamanya. Ada Imam Nawawi bin Omar Al-Jawi, pengarang kitab Nasaihul Ibad, Nihayatuz Zain, Maraqil Ubudiyah, Mirqadus Su'udit Tasdiq, dan kitab-kitab yang lain sè kètabbhâ èajhi è sadhâjâ pondhuk pesantren, bânnè coma di Indonesia, tapè sampè' di negara luar. Nèka Imam Nawawi. Imam Nawawi ka'dinto sampè' ollè julukan Sayyidu Ulama'il Hijaziyin. È Mekkah nèka mon la bâdâ permasalahan, ka'dinto sè laèn ta' bisa ajâwâb, pastè sè ajâwâb Imam Nawawi nèka. Orèng Arab nèka ghetton, "Enjâ' mè' bisa jâgâ cè' alim, apa ciri-cirina?" Biyasana rèng alim nèka bâdâ tandhâna. Ciri-ciri ghâmpang biyasana rèng alim nèka tèngalla nèka dâlem, katon saparo. Cellengnga tèngalla nèka katon saparo, nèka biyasana ciri-cirina orèng alim. Imam Nawawi bhunten biyasa. Lempo, koros. Ternyata sèttong, cèthagghâ nèka kathèng. Dhâddhi bi' ulama, "Oh, polana kathèng ngara sèrana jhughân la alim." Dhâddhi raghâ, Ka', mon teppa' ka sè kathèng pola kèng pènterra sampèyan. Tako' ta' kabbhi. Ada Syekh Yasin bin Isa Al-Padani dari Padang. Beliau pengarang kitab Fawaidul Janiyah, Husnus Siyaghah, dan banyak kitab yang lain. Ada Kè Ihsan Jampes, Kè Khatib Minangkabau, Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Syekh Arsad Martapura Banjarmasin. Nèka ulama Indonesia sè terkenal bânnè coma è Indonesia, tapè sampè' ka luar negara, bahkan kètabbhâ èbâca è luar. È kanto kètabbhâ ètorot. Bâca lakar sanèka biyasana, Ka'. Orèng nèka mon sè dhi jhâu arebbhu' padâ bi' hajjiyân nèka lho. Mon sè dhi Indonesia santri tèghâl korang taon dâpa' ka Mekkah. Rèng Mekkah dhibi' hajjiyân nèka asafar. Entar ka Malaysia, entar ka Singapura. Padâ. Mon sè dhi Jhâbâ nyalasè ka Batu Ampar, ka Syaikhona Kholil Bhângkalan. Ghulâ sampè' ta' mangghi kennengngan bunadâ' kol 7 malem, gara-gara rombongan dâri Jhâbâ ta' lem marè. Dâteng sabis, molè, dâteng polè sabis, marè, dâteng polè. "Dari mana, Mas?" "Magelang." "Dari mana?" "Malang." "Dari mana?" "Probolinggo." Ghulâ tèghâ ta' nemmo kennengngan bi' sè dhi Jhâbâ ta' rè-marè nè. Sè dhi Jhâbâ abisân ka Bhângkalan nyalasè ka Martajasa, sè rèng Bhângkalan dhibi' ajhuwâl todhi' bân peccot è lowar. Bâ ma' ghellâ' ngateppa' ka rèng dinna' sè ajhuwâlân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Syekh Arsad Martapura dari Banjarmasin punya kitab, nama kitabnya Sabilal Muhtadin. Kalau tulisan aslinya pakai bahasa Melayu, tapi tulisan Arab. Bhâsana Malaju kèng tolèsanna Arab. Pada tahun 2010 kira-kira, dân ghulâ toman ka Banjarmasin. Akhèrra mangghi kètab nèka neng toko kètab di Martapura, dân ghulâ ngobângè. Èbâca bi' ghulâ. Ta' tao sè maca'a. Mè' ta' tao. Lakar nomer sèttong ta' tao maca kètab, nomer duwâ' bânnè bhâsa Arab, ngangghuy bhâsa Malaju. Aslina bâca'anna santrè. Jhâ' kal-nakal. Ngangghuy bhâsa Arab, santrè. Jhâ' nakilun. Ngangghuy ca' Arab. Bâdâ bi' santrè mondhuk dâ'-adâ', arèngkesan kamar, arèngkesan kamar, pas nemmo kertas asebbit. Ternyata ètengghu nèka kètab asebbit. Pas èbâca bi' santrè nèka, "Babul Akèkèt." Jhâng santrè, "Oh, arèya jiyâ matha akèkèt." Oh, pas èpelkot, èpelkot, pas èsabâ' ka koccana. Kalabân idinna Allah, bân akèkèt ghu ta' mennang ngetto'. Gara-gara Babul Akèkèt nè. Wah, jhân mantep. Abbhu, herre mon satèya rè teppa', teppa' ka jiyâ matha akèkèt. Mellerrè pondhuk. Bân bâdâ kanca laèn jiyâ sè katokar. Kala kabbhi ghânèka. Bân akèkèt mennang, bân atokar mennang. Anapa? È koccana bâdâ Babul Akèkèt. Sèttong bâkto dhâddhi santrè laju ngajhi kètab Tausiah. Ghu ta' pas teppa' ka bab sè bâdâ è koccana nèka. Pas èbâca bi' kèyaèna, "Bismillahirrahmanirrahim. Babul Aqiqah." Ternyata bab aqiqah sè èbâca Babul Akèkèt. Bânnè jiyâ matha akèkèt, bab kèka. Abu, marèna nèka ghu ta' pas mon atokar kala tho. Bân atokar kala, bân atokar kala. Mè' bisa, nèka sè èkoca' bi' na'-kana' santrè. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Ngghi. Mon yakin, makè napa'a bhâi, pastè bisa. Kaulâ bân sampèyan mangkèn mè' ta' lem mandhi, yakinna èlang. Mangkèn nèka rèng yakin adâ'. Wah, èberri' mal-amalan bi' kèyaè. Amallaghi, Cong. Insyaallah rejhekkèna lancar. Molè pas ngoca' ka binèna, "Ghâjhi ghi' èoddhiyaghi, Nè'." Jhâ' ka Pangèran ngoddhiyaghi. Mangkana bhidhâ, mon lambâ' nèka enten ta' ngoddhiyaghi. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Kaulâ bân sampèyan rèng Madhurâ nèka ra-noraè napa'a saos nèka pastè teppa'. Apa-napa? Yakin apa kaadâ'? Thank you, Bu. Coba rèng bâru-bârâ, mon nemmo bâdâ wak-kowak monyè, "Hu, sapa matèya, jâ?" Bâdâ sanèka è kanto. Kapatèyan ta' kapatèyan? Kapatèyan. Coba pèkkèr aslina. Napa hubunganna wak-kowak bân malaèkat maot nèka? Bâ makè sampè' kiamat korang 2 arè adâ' hubunganna. Mè' kapatèyan nongghu pan bâdâ wak-kowak, ètoraè bi' rèng bâruna. Ètoraè, yakin, mon bâdâ wak-kowak pastè kapatèyan. Matè ongghu, Bu. Haram matè ongghu tatangghâna mon ètoraè sanèka. Mon ta' ètoraè, enten, Ka'. Masa' ghulâ toman ngobu wak-kowak, Bu. Wak-kowak nèka ca'na rèng compo' ot-saot. Sè mon atolè cèthagghâ bisa sampè' atolè ka budi, kassa'. Toman èberri' orèng, èsabâ' è dâ' langghâr bi' ghulâ. Bân malem amonyè. Wuk, entoron bi' ghulâ. Wuk, entoron. Enten ta' ètè-artè pa-apa. Ollè samènggu matè dhibi' wak-kowak. Ngara ètè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko'. Dinah ra matèya dhibi'. Aslina bânnè, Ka', kèng bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè duwâ' nèka. Èjhâr kèng kaloppaè ghu dhusa, Bu. Lha, mon sampèyan mè' kapatèyan ongghu, lha, sampèyan nèka yakin, ta' burung polè, kana' mon la bâdâ wak-kowak jâ pastè kapatèyan. Lha, yakinna sampèyan nèka sè èdhâbuwâghi neng hadis qudsi, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ ka engko'. Lha, nèka dhâbuna Allah. Mon èsangka mon bâdâ wak-kowak amonyè kapatèyanna, kapatèyan, Bu. Ongghuwân nèka mangkana ghân mangkèn ambu ra-noraè sampèyan nè ambu. Enjâ' ongghu, cè' napa rèng Madhurâ sè lèotoran, Ka'? Rèng bi' arè apa nang kakè? Sennèn. Sennèn apa? Sennèn manès, nèka salakè, cè'. Iyâ, pala binè' ta' alakè, yâ, dâ'. Matè arè apa, Jo? Rebbhu bâgi. Adhu, abâ' ghibâ'ân. Cacem-macem. Èteppanè corona makè matè res-manès, saarè pètto' ri'-bâri'. Ta' kèng mangkèn ngallè ka sapè. Bâ taon bâri' kan orèng sè matè. Jhâ' è Bhângkalan nèka saarè bâdâ sè pètto', bâdâ sè 15. Abbhu, jhâ' kèyaè tegghâ ta' nemmo sè nahlil. Akhèrra makè bânnè kèyaè mimpin tahlil, ta' patè apal maca Yasin. Ta' ngèbâ, lo' neggu', lebur dâpa' ghântengnga'an èlang Yasinna. Aslina sè èbâca, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Emba' pas ngoca', "Lebur, Cong. Endâ' lekkas ngakan." Lagghu' kakè polè. Mangkana camporan oraè, Bu, ambuwi. Apa sè lèotoran è kanto? Jhâ' pèttorè kabbhi. Èngghi napa èngghi? Bulân, nga' mangkèn. Bulân napa mangkèn, Bu? TKP apana, Bu? Hah? Arame ta' nyamaè bulân takaè, Bu. Dzulqa'dah. Rèng Jhâbâ ngoca' polana tongarè tellasan, rè rajâ tellasan, diapit duwâ' lebbârân. Polana diapit èkèpè' duwâ' tellasan, pas ènyamaè bulân. Polana nyamana takèpè' ghu ta' tako' kabbhi, ka Malaysia tako' takèpè'. Pas nemmo dimma kètab, yâ. Lah, Dzulqa'dah nèka maso' ka ayat "Minha arba'atun hurum". Pa' bulân dâri 12 bulân nèka èmolja'aghi Allah. Bulân ponapa'an? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, apolong tello'. Nèka bulân molja. Teppa' kanto takèpè' nèka bulân jhubâ'. Bângon roma, tunda, Lè', tako' takèpè'. Ongghâ ka Malaysia, ella, Cong, jhâ' ongghâ satèya takèpè'. Sampè' sè abinè, iyâ ta' abinè mon bulân mangkèn nèka. Arapa? Ella, na', tako' takèpè'. Ma' bisa abinè tako' takèpè' dâ' remma sampèyan, Ka'? Hahaha, ku tao mè' ta' neng-enneng sampèyan. Ambu sè amporan oraè. Ghi. Ghân mangkèn sè amporan oraè. Mon sampèyan ka'dinto andi' kayakinan dâri parkara sè èpangghi sampèyan, nèka tomèbâ. Mangkana mon jhubâ' jhâ' toraè. Mon ora'na toraè bhâghus bhâi. Paham? Jhâ' rèngan pas ètoraè kabbhi mon rèng Madhurâ. Apa sè lèotoranna sèkowan? Mèmpè la mèmpè. Engko', Lè', mon mèmpè ghighi èpongka', abbhu. Apa hubunganna ghighi pongka' bân malaèkat maot, nè? Bâjâ Kanjeng Nabi sè adhâbu, mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Nèka sè adhâbu Kanjeng Nabi. "Man ra'a ahadum minkum fi naumihi syarran." Pasèra è dhâlem asarèna sampèyan pas nèngalè ka jhubâ', "falyanfus an shimalihi thalatha." Bi' Kanjeng Nabi kapan ngèdhing, èsoro dhuli acopa ka kacèr tello kalè. Juh, juh, juh. Kèng jhelling tako' lakèna è dinna', Bu. Mon èsantap bânnè marghâna mèmpèna, marghâna copana jiyâ teppa' ka lakèna. Falyaqul, pas adu'a, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dhâri mèmpè jhubâ'. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La yadurruhu syai'a." Mèmpè jhubâ' ka'dinto ta' kèra abhâhaya'aghi ka ahadukum. Ka'emman, ta' kèra abhâhaya'aghi makè sakonè'. Artèna, mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Mon è kanto mè' bâdâ artèna, ya artè'è dhibi'. Ambu sè ngampo ngartè'è. Ngghi. Mèmpè jhubâ', bâdâ. Tafsir mèmpè nèka bâdâ aslina, Ka'. Mèmpè nèka bâdâ artèna, sabâgiyân ulama adhâbu bâdâ. Kèng mon dân kaulâ lebbi cenderung ka mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Mèmpè bhâghus sè bâdâ artèna, mon jhubâ' tadâ'. La hadis jelas Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kèng mon èartè'èn, tomèbâ, Bu. Ongghuwân, engko', Lè', mon mèmpè sandal taporop, biyasana mang kacong jâ kèng la ampowa. Coba sampèyan la mèkkèr sanèka, ollè tello arè sampèyan pas tèngghu HP-na. Mon ta' nangis ka dâpor, bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati. Ngasik. Pola bâ orkes bânnè, Kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' rèng matè, jhâ' dhâddhi jhârângkong ètemmon bi' dhâna. Mandi'i mayyit kapan molè? Kèng mon è madâ jhâ' dhâddhi. Dhâddhi apa? Dhâddhi jhârângkong. Ma' ètemmo, lemmes. Lèca', Lè'. Mon lèca' jhâ' dâ' ta' dhâddhi. Buk, sèng dhâddhi mon gherrâ rowa. Mayyit. Ghellâ'. Sapa sè la ghellâ' jhâ' kakè sampo dâ' iyâ rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, urusan umat ini, kata Imam Malik, tidak akan sempurna. Ta' kèra saè, ta' kèra sukses. Illa bima qad soluha. Kecuali menggunakan sesuatu yang sesuatu itu baik pada asal mulanya. Pernah membawa kepada jenjang kesuksesan. Toman ngèbâ dâ' kasaèyan. Sudah membuktikan, ampon dhâddhi percobaan. Artèna, ampon diulang-ulang, sukses malolo. Makana kaidah dalam ilmu pesantren itu, al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Yang harus dikedepankan metode lama. Sè lambâ' nèka la pagghun jâgâ. Masalah mangkèn bâdâ anyar sè langkong saè torè pamaso', kèng sè kona ta' ollè buwâng. Jelas ènggi? Napa maksodda? Coba kita lihat bagaimana sejarah mencatat Indonesia itu ulama yang terkenal waktu dulu. Mangkèn, boh, sè terkenal sè arèya artis mangkèn. Kèyaè, bâdâ sè terkenal? Bâdâ, tapè ta' padâ bi' lambâ'. Ènggi mon masalah nèka masalah zaman akhèra. Zaman nèka jân kabudhi ta' kèra jân saè, Ka'. Pagghun jân budhu. Ènggi napa ènggi? Maksiat, bu, jân bânnya'. Jhâ' arep jân kabudhi nèka maksiat sajân tadâ'. Lambâ' maksiat nèghin ka pasar, Ka'. Mangkèn mokka' HP, bu, bânnya' è dâlem. Bânnè karo maksiat, makè bu siat bânnya' dinna'. La kodhi buka Facebook, geser pa' ka attas. Oh, bânnya' pokangnga ghâlâjâr. Mon teppa' ka Kholil Yasin, ghi' tèngghu ghâllu èpacekka' deh. Ènggi. Jân akhèr, ta' kèra jân saè. Lah, cuman kenapa kok dulu sukses? Tak usah zamannya Ki Imam Nawawi, tidak usah zamannya Ki Arsad Martapura, tak usah kepada Syekh Yasin bin Isa Al-Badani. Ghuru-ghuru kaulâ ajunan, 50 tahun yang lalu, èbhândhingngaghi bi' zaman mangkèn, jhâu ta' padâ, Ka'. Ènggi napa ènggi? Lambâ' nèka bhuju', mangkèn sè bânnya' bhuju' nèka. Bhuju' kassa made in lambâ' kabbhi, mon sè made in mangkèn jhârângkong. Bâkal ènggi. Coba, makè la corona ri'-bâri' saarè sèdhâ 15, bâ' bâdâ sè dhâddhi bhuju'? Bâdâ sè dhâddhi bhuju'. Mon sè dhâddhi jhârângkong, padâ bân è Bhângkalan, yâ. Ta' kèng polana lampu ra'-tèra' mangkèn. Coba nga' lambâ' lampu ta' tèra', abu, ghi' ta' èpandi' dhâddhi enthok pa-empa' kaè. Mè' tadâ' rè dhâddhi bhuju' mangkèn nèka. Tadâ', karna kualitas manossa nèka antara lambâ' bân samangkèn bhâghusân lambâ'. Orang alim itu sekarang banyak. Mangkèn nèka orèng bhudhu tadâ', lambâ' malarat orèng alim. Kèng sè paraddhu ka Allah, bânnya'an rèng lambâ' sè paraddhu ka Pangèran. Buktèna, dhâddhi bhuju', ro. Bâ mon bânnè kèng paraddhu lo' kar dhâddhi bhuju', kaè. Dhâddhi bhuju' ka'dinto bânnè kèng adaptar. Ta' ngangghuy proposal. Ta' osa mènta. Bi' masarakat sè èpadhâddhi bhuju'. Mè' bisa atè senneng. Mè' bisa èmolja'aghi. Mè' bisa èberri' karamat bi' Allah. Bâdâ parkara sè paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal, ghulâ pidato sanèka, ghulâ bân sampèyan pas daftar bhuju' dhâggi' ta' osa, Ka'. Ta' osa pas èmaèsan dhâggi' pas ètolèsè bhuju'. Makè ghulâ bisa kèya. Nyamaè bhuju' kènè'. Ca' ghellâ', Bu. Arè sè kènè' karo bhungkana. Mon buwâna. Semangka. Nè'-kènè' mon bhungkana kèng buwâna. Woi, kampa'è ta' èabi'. Yâ bâdâ accem, Bu. Rajâ bhungkana kèng buwâna. Ontongnga lanjhâng. Accem. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa sè abhidhâ'aghi zaman lambâ' bân samangkèn, Bapa' Ibu hadirin? Bân ponapa sè kodhu èangghuy polè sè bânnya' èlang lambâ' bân mangkèn? Sè lambâ' ka'dinto èangghuy mangkèn molaè tadâ'. Sè lambâ' pernah ngèbâ kasuksesan mangkèn molaè ta' èangghuy. Yang pertama, saya akan mengutip apa yang pernah dinyatakan oleh As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Beliau pernah menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Kènga'è rèng bhâru bârât, rèng bhâru bârâ'. Tsabatul ilmi, èlmo nèka cekka' ka pottra kaulâ bân ajunan, bil mudzakarah, kalabân ahli èbâca, èlang-ulang, èpèrengngaghi. Èlmo nèka cekka', èlmo nèka èkollè ghâmpang ta' malarat. Kor la asakola, Ka'? Alèm. Kor la amotla'? Alèm. Dhâddhi èlmo nèka ta' malarat, bhunten. Èkollè nèka ta' malarat. Èbâli sampèyan sakalèyan, "Bu, hokomma ngèco' nèka haram." Nèka sampèyan mangkè ta' ngapallaghi, napa' ka bungkona pagghun apal, jhâ' ngèco' nèka haram. Ghârâ-ghârâ èbâli sakalèyan. Èngghi napa èngghi? Sè malarat nèka bânnè ngajhârâ èlmo nèka. Tsabatul ilmi bil mudzakarah. Èlmo nèka ghân èlang-ulang, nèka cekka', èkaandi', èkaollè. Kor la asakola abit, pastè pènter. Kor la ngajhi, pastè alèm. Tapè, wa naf'uhu bil khidmah. Bâ' manfaatta èlmo, la nèka parlo khidmah. Khidmah nèka mangkèn sè bânnya' tadâ' bân bânnya' èlang. Mon lambâ', Ka', pala koca' ngajhi nèka, abuh, aladhin ka kèyaè nèka. Ngènep sèng malemma, ghi' lagghu nèka. Ta' palèman mon ta' dâgâna bu'-rebbhâ, mon ta' asapowan. Mangkèn, santrè molè bâk narè' dhiddhi', ètanya'aghi bi' rèng towana, "Mè' narè', Cong?" "Ghi' nolongè asapowan." "Kabâlâ ka kèyaèna, yâ, kakè jâ karo èpangajhiyâ bânnè bân lakona." Bâdâ napa tadâ'? È bârâ'. Sè bâdâ nèka ka bârâ', ghi. Ka bârâ' Dempor, wa. Mon è kanto adâ'. Iyâ, dâ' bidhâna, yâ. Bâ Dempor ka bârâ' kan ka kanto. Bhunten Bhângkalan nèka. Ghi, tako' yâ mbâ' molè nèka. Dhimèn ngastètè ka kèyaè nèka. Lambâ' nèka ta' osa onèng kètab. Kèng kèyaè adhâbu. Buh, nèka langsung èamallaghi. Sakèng ngastètèna orèng seppo lambâ'. Coba sampèyan pèrengngaghi. Rèng seppo lambâ' ketika akandhâ masalah hokom, bânnè kètab sè èpakalowar. Cong kètab iyâ ana bânnè. Jhubâ', Cong, cang kèyaè. Dhâddhi pala koca' kèyaè nèka lambâ' empon nèka. La ta' osa ghi' bahas jhâng-lanjhâng. Pala koca' kèyaè adhâbu haram, haram lambâ'. Sakèng dhâri ngastètèna ulama lambâ' dâ' ka ghuru. Khidmah luar biasa lambâ' nèka. Pala koca' aladhin, aladhin ongghu lambâ' nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon wali lambâ' nèka, aslina èlmona sakonè', kèng barokana sè rajâ. Mangkèn èlmo bânnya', kèng barokana èlang. Apa-napa? Neng akhlak nèka bânnya' gagal. Khidmah ka'dinto mangkèn bânnya' ta' èangghuy, ampon. Mon lambâ' biyasa, parèksanè bâgiyân po-seppo nèka mangkèn sasakola. Parèksanè dâ' remma lambâ' carana ngajhi. Abuh, ètokol bi' kèyaè. Ta' nèngal lapor dâpa' ka roma pas ngabâlâ ka bapa' ka embu', ètambâi. Mangkèn ètokol bi' kèyaè. Duwâ', mon ta' ngallè ka sadhâjâ'ân, èlaporraghi polisi. Bâ kan èngghi. Mangkana mangkèn ta' bisa kèyaè nèka nokol santrè. Arapa? Bâdâ pasalla. Mon lambâ' jhâ' cem-macem, ghulâ nèka tamaso' orèng sè nolè teppa' nèka tok ngabbher lambâ'. Èngghi, padahal nèka ta' patè lambâ'. Ghulâ sakola nèka taon 95. Dân ghulâ ghi' omor 7 taon. Lambâ'. Èngghi, ghulâ mangkèn omor 13, Bu. Ta' parcajâ, mayu oddhiyaghi. Macem ta' parcajâ, dâ. Ghi' taon 95, kèng bân mangkèn, Bu, jhâu. Mon lambâ' nèka, kèyaè ongghâ ka masjid, arebbhu, Ka', dâgghâ' akalabu sè malèka sandalân. Astètèna kèyaè, sè èbâlik, dâgghâ' akalabu sè arebbhu. Mangkèn kèyaè ka masjid, toron dhi-budhi, taporop bân sè jhubâ'ân sandal. Mon karo taporop pendhâ, èlang, Ka'. Èlang. Sapa sè ngèbâ? Santrèna. Èbâlâi, alabân ghi. Korang ajhâr kakè ngèbâ sandalla kèyaè. Mè' korang ajhâr jhâ' kèyaè sè makon. Bilâ? La ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Jhâ' kèyaè messen. Torè, ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut, bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, yâ. Tang sandal jhubâ' yâ dinah bi' ko' ngèbâ sè ghântengan. Wa' teppa' ka santrè cap apa, jâ? Èngghi napa èngghi? Rèng è Bellângan Sampang nèka bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, santrèna ambuwâ. Polana ambuwâ èpessen bi' kèyaèna, "Sènga', Cong, mon abinè yâ ghu'-lagghu' tè-ngatèna, jhâ' kor abinè. Jhâ' nyarè rèng binè' sè raddhin mowana, Cong. Nyarè rèng binè' sè raddhin atèna, sè bhâghus akhlakka, sè beccè' aghâmana. Dinah makè mowana ta' patè raddhin, kor akhlakka bhâghus, kabin." Mator, Kèyaè. "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlakka pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa èobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko?" Ontong bânnè engko', Kèyaè, teppa' ka engko' empa pèyara è tempat, jâ, ma'lè. Ma'lè la molaè tèlèng sakalè, ta' manto, ma'. Iyâ, ghi' ngoca' mator, Kèyaè. Mon karo jhubâ' akhlakka pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa èobâ. Bu, mon lambâ' bhunten, Bu. Sè abâs canga'an nèka, awoh. Ngajhiyâ ka Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil ka'dinto mèyos. Dhâddhi Syaikhona Kholil, "Dântè' ghâllu, yâ, engko' dâtengnga dhâggi'." Iyâ, mator aroma jâ tako' kotor. Coma adhâbu mator aroma tako' kotor. Syaikhona Kholil 3 arè 3 malem sè mèyos. Abâli polè, sè abâs canga'an pagghun manjheng ta' aghing-jhegghân dâri adâ'na dâlem. Karo ambu abhâjâng abâli polè. Ta' nyèmpang ka Kè Abbas. "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' nyèmpang, Cong?" "Ajunan sè adhâbu, mator adâlem tako' kotor. 3 arè 3 malem ajâgâ dâun pao kerrèng ghâgghâr, Kèyaè. Kerrèng, ghâgghâr, èkala', èbuwâng, ghâgghâr, èkala'." Mon mangkèn ka' bânnè dâunna sè èkala', ka' buwâna è attas sè bâghemmet. Ca' cem-macem pas nèmor dâ'-adâ'na pao, abuwâ pètto', kèyaè ta' onèng. Billahi ngèbâ'aghi masako ka attas binakan. Pas èna'è bidhât ngodâdhân kè'-lakè'an, ro sala asarongan ta' akatho'an. Lebur satal kandel bânnè karo paona è attas. Ca' ghellâ' kalompong kakè, lè. Na ta' man-toman sakalè. Torot bi' sapa ngonjhâng ko', po? Ta' la cokop ghellâ' sè adâ'ân ro bhâi. Makanya, mon èlmo ka'dinto terro manfaadhâ, tadâ' laèn carana. Khidmah. Akhlak ka'dinto èangghuy polè mangkèn. Mon ka'dinto ta' èangghuy, buh, ta' bisa. Ta' bisa. Pa'alèmèn. Mon karo kèng masalah alèm, è kamma bâdâ orèng bhudhu mangkèn. Kajâ alèm kabbhi. Kèng sè alèm ngamallaghi ka èlmo ka'dinto mangkèn tadâ', Ka'. Sèra sè ta' onèng jhâ' bhâjâng nèka wajib. Kèng sè pan adzan pas abhâjâng nèka malarat. Sèra sè ta' onèng jhâ' ngabâs ka rèng binè' nèka haram. Kèng sè nyegghâ dâri ngabâs ka rèng binè' tadâ', Ka'. Jhâ' makè ghulâ lebur kèya. Èngghi, Bu, kapan polè pas acara mantan rowa pas binè' kabbhi sè neng è adâ' dâi. Apidato lè satengnga jam pas ana'na nangès. "Oè, oè, oè," abu pas èkolbit, Pak. Pas makalowar bhegghân. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è ko'. Ca' ghellâ' empèyan sampo dâ' iyâ rèya. Èbâlâi ghi' alabân, jhâ' pas dâ' iyâ rapa, Bu, mon nyosowè jhâ' topowe nya'-bânnya' orèng. Ghi' nyambit. Sapa sè ngabâs, lè', jhâ' la kèro' èko. Bânnè masalah urusan kèro' tennyeng, Bu. Hahaha, èko. Sè ngabâs nèka la bânnè mahromma sampèyan. Dhâddhi aurat ka'dinto bânnè masalah urusan malebur, makè ta' malebur mon aurat nèka dusa. Mon napso ta' osa ka rèng binè', makè ka ka'-bungka'an rè haram, Ka'. Kan èngghi. Dhâddhi mon abahas haram, jhâ' la celleng, Lè', sapa sè. Bânnè masalah celleng, bânnè masalah kèro'. "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun, wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Ini pernyataan As-Sayyid Abu Bakar Syatha dalam kitab I'anatut Thalibin. Setiap bhârâng ghâgghâr, pastè bâdâ orèng sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Jhâ' thèng-ngèthèngngaghi polana sè kèro'. Arapa? Mon sè tennyeng tadâ', maka sè kèro', Pa'. Paham sampèyan? Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi, amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ kabbhi, amin. Du'aaghi pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Lembaga Pendidikan Darul Ulum 2, mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè ajâgâ akhlakul karimah, sè makaadâ' tatakrama, sè makaadâ' tèngka. Mon la tèngka, akhlak, tatakrama ka'dinto èangghuy, napa-napa polè sampè' bânnya' èlmona. Sakonè' insyaallah manfaat. Napa-napa polè sampè' alèm, ta' patè alèm, kèng mon akhlak èangghuy, insyaallah ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja dhunnya akhèrat. Allahumma. Bân lakar okoran, Ka'. È masyarakat nèka okoran orèng alèm nèka bânnè pènter maca kètab. Èngghi ta' mon è kanto. Mon è pondhuk nèka sèra sè alèm, sè pèlak Bahsul Masail, nyarè ibarat langsung nemmo. Setiap permasalahan bisa ajâwâb langsung onèng kètab nèka è pondhuk. Mon kalowar, bhunten, alèm nèka bânnè sè pèlak maca kètab, Ka'. Sèra sè palèng bhâghus akhlakka nèka sè alèm. Soson kètabbhâ sè lomari, kèng mon korang ajhâr, kèng mon ta' towadhât, ka sè towa'an ka malangka, ka sè ngodâ'ân ta' nèser, ta' kèra bâdâ artèna masyarakat, Ka'. Èngghi napa èngghi? Kèng makè ta' patè alèm, sè ngajhi sakejjhâ', kèng akhlakka lowar biyasa, ka rèng seppo asalaman nyongkem, bâdâ kèyaè manjheng. Bu jhâ' mon lambâ' ka'dinto, ya Allah, asapèdaan, pas bâdâ ustad toron ètonton, Ka'. Mon mangkèn, èkalakson. Didit, ko'. Ta' èngghi. Mala mon salambâ'ân polè. Syaikhona Kholil sampè' ta' kasokan nompa' dokar ghârâ-ghârâ jhârânna potè. Arapa mon jhârânna potè? Polana ghuruna toman andi' jhârân potè, ternyata jhârânna ghuruna bhândhing dokar nèka padâ dâri Bima. Ta' kasokan Syaikhona Kholil nompa'. Arapa? Tako' jhârân potè sè bâdâ è dokar nèka na' potona jhârânna ghuruna. Rèng lambâ' nèka mon la ka orèngnga aghuru, makè jhârânna ghuru. Mangkèn ka orèngnga aghuru, pottrana èret-èret. Èbâlâi. Jhâ' padâ nangès ra, ghu ta' pottrana kèyaè, jhâ'. Embo makè pottrana kèyaè mon mellèr. Pramèla ka'dinto. Sè kodhu èpabeccè' mangkèn ka'dinto. Bukan metode, bukan kurikulum, bukan kitab, bukan ustad, bukan madrasah, tapè akhlak sè kodhu èpabeccè'. Mon akhlak ka'dinto ampon saè, insyaallah sadhâjâ bhâkal saè. Dâ' remma carana? Carana kaduwâ, Ibu. Carana kadhi napa? È kaduwâ. Kenapa saya perlu utarakan? Apa-napa kaulâ mè' parlo madâpa' neng kasempatan mangkèn, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kalau cuma kiai, kalau cuma ustad di madrasah yang memberikan pengertian, sè aberri' pemahaman, sementara dâpa' ka compo' bi' orèng towa ka'dinto ta' èjâgâ, jhâ' arep ana' ka'dinto saè, Ka'. Apa-napa? È madrasah pottrana ajunan nèng 4 jhâm, sementara bâdâ è dâlem pottrana kaulâ bân ajunan 20 jhâm. È ka'anto èajhâri akodhungan, è ka'dinto èajhâri aghâlânun, kèng è compo' ta' akodhungan ètorot, è compo' ta' aghâlânun ètorot. 4 jhâm sè èajhâri akhlak dâpa' ka compo' ta' kèra èamallaghi, mon parlo èlang bân sè è sakola'an. Apa-napa? Bi' rèng seppo ta' èjâgâ. Siap kèra-kèra ajâgâ, èngghi? Siap kèra-kèra? Dan kaulâ sering ngabâlâ è man-ka'dimman, mangkèna kaulâ bân sampèyan terkadang kurang banyak memperhatikan terhadap pendidikan. Sè penting ana' kor la mangkat, asakola apa enjâ'? Nomer 7, sè penting kol 12 mangkat, lem-malem dâteng. Nolès apa enjâ'? Yâ ta' ngurus, sè penting la mangkat. Akhèrra, ana' nèka mangkat, mon mangkat kèng dâpa' ka sakola'an ta' nolès. Arapa? Polana dâpa' ka roma ta' ètanya'aghi lèka. Ngèbâ buku, tebbel, kèng karè du lèmpèr. È padâ emma, ghâbây jâng-lajângan, èocol, èocol. Ghuru è adâ' nolès, nolès kèya è budi. È adâ' nolès alif ba ta è budi ghâmbhâr tang-kettangan bân nong-ghunongan. Lah, coba orang tua jaga. Dâpa' ka compo' tanya'aghi. "Maso' ka ghi, Cong?" "Maso'." "Sapa sè ngajhâr?" "Ustad." "Tad sapa?" "Tad Ahmad." "Nolès ka ghi?" Wah, ta' nyambit, berarti ta' nolès, rè. "Apa kètabbhâ ghellâ'?" "Adâ, ta' tao." "Mè' bisa ta' tao?" "Jhâ' adâ' nyamana." "Mè' dâ' nyamana?" "Kolèng kètabbhâ andi' èlang." "Yâ, mon dâ' kolèng kan dâ' nyamana kètabbhâ." "Kakè mon ta' nolès, satèya lo' pa-apa, na'. Kèng lagghu' nolès kakè, yâ. Lagghu' bi' ko' ètolès, yâ. Lagghu' bi' ko' ètegghu tolèsanna. Sènga' nolès." Kalau kita menjaga seperti itu, secara tidak langsung kita sudah menumbuhkan perasaan tanggung jawab dâ' ka ana'. Dhâddhi ana' nèka berangkat, pastè nolès è lem sakellas. Arapa? Arè pan molè tanya'aghi eppa' dâggi'. Arè pan molè tanya'aghi embu', pastè nolès. Palèman, tanya'aghi, Ka'. "Maso' ghi, Cong?" "Maso'." "Cokop pèssèna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi otangnga 3.000." Ghi' bhâi 2.000, abi' 5.000. Nolès, nolès. Tegghu, Cong, èpakalowar bukuna, lebur, aliffa mèrèng ka mor lao'. Lemma ondhung ka bârâ' dâjâ. Kèng polana la atoro' oca', Ka', makè rèng-mèrèng alem bi' sampèyan, alem buku bagus aghâdhâ, Cong. Engko' molaè sakola sampè' sèttè, Cong, ta' toman nemmo tolèsan padâ bhândhing kakè, lè. È dimma bâdâ lam mèrèng saèkowan? Polana mèrèng è alem kalagghuna bi' ana'na alif papaè paghentang, Bu. Bâ parlo, è alem nèka parlo. Jhâ' alem ka orèng, ana' nèka diberikan reward, penghargaan. Mangkana mangkèn bâdâ piala nè, napa faèdana? Kan memberi penghargaan nèka. Kan jhân semangat. Sè ollè semangat, sè ta' ollè nabâng ma'lè padâ. Kan sanèka tojjhuwânna, ta' ènggi? Mon ka orèng ta' osa alem. Kèng ana'na alem ma'lè dhâddhi semangat bi' sampèyan. Bagus akè, Cong. Oh, nolès polè lagghuna, iyâ. Parajâ'ân ding kakè, jâ. Wadâ, salèmpèr ollè ella metto' dâi. Aghâbây pancèngan. Kan sanèka, kan semangat. Mangkana èberri'i piala, ta' ènggi? Sè ta' ollè piala, mungkin jhâ' kèr-pèkkèran ghâllu. Bâdâ sè bintang kelas, ranking kelas, bintang pelajar. Pottrana sampèyan ta' ollè, bânnè berarti jhubâ' sè la ollè, bânnè berarti budhu sè ta' ollè. Lakar ranking nèka coma sèttong. Mon pas sakellas ranking kabbhi, piala nemmo dimma, Bu? Wah, bintang pelajar, bisa bintang pelajar jâ kabbhi, kèng piala mellè dhibi' mayu ènggi. Mangkèn bâdâna kabbhi, abâ, ikhtibar marè sampèyan andi' piala, kèyaè bânnya' otangnga dinna' rè. Dhâddhi, bhunten, bânnè berarti, pas ta' saè, bhunten, padâ. Cuma bintang itu memang harus diambil satu, ta' mungkin èkala' kabbhi. Sè bhâghus kabbhi, sè alèm kabbhi, pagghun èkala' sèttong. Jelas? Dhâddhi, mon èkontrol sanèka, insyaallah ana' nèka akan memperhatikan, menumbuhkan perasaan tanggung jawab. Bân jâgâ polè, Ka'. Jhâ' terro kadhâng sapora mon è Bhângkalan, ya Allah, mon mangkat ka sakola negeri, sapora, mon mangkat ka SD negeri, èpandi'i, èsoroy, èbeddhâ'i, kalambhina èpassangaghi, katèmangnga èpassangaghi, salebbhârrâ èpassangaghi, mangkaddhâ ka madrasah, èocol. Dimma sarong bân seragam, Bu? Nyarè dhibi' lomari bârâ' jongko' bâ-kombâ è lem jeddhing rèpot. Obbhu, sè lomari salongkar kabbhi bi' ana'. Sè èangghuy koccana emma'na, pan èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Kapan ajhâlân lebur jhâl-ghunjhâlân, pola tao parao bânnya' ghâllu ombâ' rowa. Asarongan èpasang dhibi', jhâ' ta' èpassangaghi bi' emma'. Jhâ' la na'-kana' kènè' omor 6 taon, 7 taon, sarongan dhibi', èpelkot, èpelkot, pas èghulung, èghulung, mangkat ka sakola'an. Dâpa' tengnga jhâlân, lorghâ, èghulung, èpakattassèn polè. Dâpa' ka sakola'an, lorghâ, èghulung, èpakattassèn. Maso' ghâlem kellas karè lung-ghulungnga bâriyâ è bâbâ adâ' pa-apana sakalè, dâi. Karè essèna tello' dol-kandol. Jhâ' aghellâ' ana' kakè, dâi, Bu. Bâdâ, Ka'? Mon lè sakola'an èjâgâ, è compo' èjâgâ, buru ka' kemma pottra ghulâ bân sampèyan, Ka'. Mon è sakola'an èajhâri akhlak, è compo' èajhâri akhlak, ghi' ta' bhâghus è dâ' remma pottra ghulâ bân sampèyan. Kèng makè è sakola'an èajhâri akhlak, kèng mon è roma ètorot bâdâ sè ta' saè. Ta' kèra beccè', Bu. Ta' kèra beccè'. Pramèla ka'dinto butuh kerja sama. Makanya Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim ka'dinto menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Kèngaè ghi, orèng ajhâr ka'dinto bhuto tello' ka'dinto padâ semangat. Sè partama, al-walid, orèng seppo sè kodhu semangat. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan, carana dâ' remma untuk semangat. Pas ngajhâri ka kellas, ta' buwâ' mon pas rèng seppona ngajhâri ka kellas kabbhi. Carana abhânto dâ' remma, torè berperan dari rumah bâng-sibâng, ngghi. Berperan dari rumah bâng, harre budhu kabbhi. Sapa ngoca' ghi' bâ'na? La karena sanèka, Bu. Mon ka ghulâ ka Ki Abdul Malik Tarsawi kan tako' na'-kana'. Mon ka ghulâ ghu bâdâ ko'-tokong sakalè. Jhâ' ghulâ nyangghu kancana polana nè'-kènè'. Pentong bân aku arè sakalè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kalau è madrasah la èajhâri, ada ta'limul muta'allim, ada alala, dâpa' ka compo', praktiknya diawasi orang tua. Ngala' ngangghuy tanang kacèr, "Cong, sè kanan kemma." Ta' abhâsa, mapas, ngolok, langsung èbâlâi. Nah, insyaallah, mon la saka'dinto carana, pottra ghulâ bân sampèyan sajân abit, sajân abit, akhlakka sajân saè, tatakramana sajân bhâghus. Mon la tatakramana bhâghus, pas èangghuy bi' ana', istiqomahaghi, pas sampè' èghuna'aghi ka kèyaè, akhlakka bhâghus, ka rèng towa bhâghus, maka ta' osa bânnya' èlmona, sakonè' insyaallah manfaat tor barokah. Langkong-langkong mè' bisa bânnya', pas manfaat, insyaallah dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Mon ta' parcajâ, coba bi' sampèyan la dhing-bhândhingngaghi. Pastè panyakètta neng masalah nèka karo neng masalah akhlak ka'dinto. Jhâu, Ka', lambâ' bân mangkèn nèka jhâu. Akhlak ka sakola nèka lambâ' bân mangkèn jhâu. Èngghi napa èngghi? Lambâ' nèka manjheng mon bâdâ ustad. Mangkèn nèka ta' patè manjheng, ta' patè osom mangkèn nèka manjheng. Lambâ' nèka mon salaman, ka èlong, ka bibir, mangkèn ka pèpè salaman, mon ta' ka dâi. Mon èbâ' ka dâi bânnè asalaman, kèng ètèngghu corona apa enjâ' jhuwa. Bâkal èngghi. Lambâ' nèka, aduh, ya Allah, tako' mon koca' kèyaè. Lambâ' nèka mon bâdâ kèyaè è bun tèmor, nèka ghulâ adhep ka kemma nèka? Dhep dâjâ nèka. Ca'na ghulâ nèka nyangghuy bâdâ è bun lao'. Dhimèn kalau ada kiai di bun dâjâ, Yâ la dinah arapa, Bu? Ta' sè pentèng ngartè sampèyan. Jhâ' la padâ Madhurâna jhâ' sa'-kassa'. Napa bun dâjâ ka è bhâsa Indonesiana? Nah? Di utara. Mon èpakadâjâ'ân, diutarakan. Tamba budhu dhâggi' nya. Ta' sadhâjâ bhâsa Madhurâ nèka sè bâdâ bhâsa Indonesiana, Bu. Nyapo'. Apa bhâsa Indonesiana? Nyaput. Nah? Sampai. Sayyidina Abu Bakar nèka nyapo' dâ' kaodi'na Ghustè Kanjeng Nabi. Coba, Sayyidina Abu Bakar sampai pada Rasulullah. Nyapo', apa polè? Jhudhu. Jhudhu nèka adâ' bhâsa Indonesiana. Jodoh. Dâ' iyâ, engko' mon èpeccèt kakè ghu ta' pas jhudhu, Lè', nyaman. Mon pècèt dissa' ta' jhudhu, ta' bârâs. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh deh ya. Ngandung makè èpècèt kakènya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ghândhi' maghellâ' èlang la. Bun dâjâ. Nah, tamba bun dâjâ ghi' ya. Orèng la sè lagi, col ngocol bun dâjâ, èko.